ni'n cychwyn fan Ben. Wel, pnawn da. Croeso cynnes iawn i chi. Mae rhyfedd cael deud pnawn da, yn tydi? Edrych na bore da. Da ni'n falch iawn o cael eich cwmni chi, ymwybodol bod yna nifer i ffwrdd yn gwneud pethau gwahanol. Rhai methu bod yma am resymau amrywiol. Ond mae'r croeso yr un peth i bawb, wrth gwrs. Just chydig o gweddiadau, cyfarfod gweddi nos, o does ddim cyfarfod am 5 o gloch heno, fel dyn ni fel arfer yn neud o sil i sil. So fe cyfarfod nesaf bydd nos Fercher am 6:30. Ar Zoom bydd hynny. Wedyn cyffro seler yn cychwyn dydd Gwener. Felly bydd yna negesau yn dod o gwmpas ar gyfer hwnnw. Wedyn mae hi'n dydd fore coffi dysgwyr, felly bydd hwnna'n cael ei gynnal. Mae'n siŵr mi ddaw cyhoeddiadau neu negeseuon ar draws e-byst i chi felly am hynny 11 fel arfer bore Sadwrn, Sadwrn ola y mis. Wedyn dydd Sul nesaf, da ni'n gobeithio a byddwn ni nôl yn Ysgol y Garnedd a bu Steff yn arwain y cyfarfod yn y bore am 9:10. Felly dyna y cyhoeddiadau. Os dwi wedi methu rhywbeth, mae'n siŵr gewch chi wybod am rhywbeth o safbwynt hynny. Mae gen i fan hyn nodyn gan Eli ac Elin, sydd yn deud anwyl ffrindiau, diolch yn fawr iawn i chi am eich caredigrwydd. Mi oedd y blodau yn lyflu, a mi gawsom ni ddiwrnod hollol hyfryd. Felly diolch eto, chariad mawr, Eli ac Elin. Cyfarchion braf iawn gyda nhw. Ga i ddarllen chydig o adnodau. Wel, dim ond 2 adnod sydd yn y salm yma, salm 117. Molwch yr arglwydd, yr holl genhedloedd. Clodforwch ef, yr holl bobloedd. Oherwydd y mae ei gariad yn gryf tuag atom, ac mae ffyddlondeb yr arglwydd dros byth. Molwch yr arglwydd. O ddiwetad, dyn ni'n sŵn geiriau y salm yna yn dymuno ein bod ni a prynhawn yma yn dyfolu di oherwydd dy ffyddlondeb a dy gariad tuag atom ni. Felly derbyn nawr ein gweddi a gweddi am dy bresenoldeb a dy fendith di yn ystod yr awr yma. Derbyn nawr ein diolch yn enw Iesu Grist, ein harglwydd. Amen. Dwi am gadw at thema Sul y Pasg, felly ar atgyfodiad. Felly dydw i ddim yn ymddiheirio mewn gwirionedd am gofyn i ni ganu yr un emyn wnaethon ni ganu bore Sul diwetha. Gwawriodd y bore yn ddisglair a chlir, gen i gobaith yn un at Jerusalem. Lluain ymhlyg, goleuni yn y bedd, wrth i'r engil gyhoeddi, cyfodwyd gwel iachawdwriaeth Duw, cariadaeth, dioddefnaeth, rhoddwyd ar abedd llawn, cyflawn yng Nghrist y dyn, byw yw ef, Crist gyfodwyd fri o'r bedd. Diolch.
tasgau gwahanol ych chi'n neud, ond allwch chi splitio i grwpiau. Felly, dewch draw fan hyn, o gwmpas y bwrdd. Okay? Carman, Rory. Da iawn. Reit te, mae yna un jigsaw, mae'n cyflym. Ys rwy'n dda yn neud jigsaws? Pwy sy'n neud dda yn neud jigsaws? Oce, dwi'n neud, dos rhaid awch yna. Ie? Iawn. Then, mae yna chydig o Lego fan hyn, dwi eisiau chi gwblhau. A fan hyn, dwi eisiau chi roi pont i fyny. Okay? So, away you go. Be ti eisiau neud? Lego. Ti eisiau neud? Go on de. Reit. Mae bit fan hyn wedi cael ei wneud yn barod. Okay. So, dwi wedi wneud hwn i ddad fanna. Okay. So, dewch ymlaen o fanna. Ti eisiau yma? Da iawn, ti. Croeso i fanna. Beth ti'n gorau wneud? So mae'n mynd ag e? Horrible. Horrible. Come on, chydig bach o teamwork. Gai cynnig bod chi'n rhoi hwnna fel hyn? Fala, okay. Wait, is it dan yr goll i bob un? Ah, Dan ar goll. so da ni byth yn mynd i gallu gorff. Wel, mae'r genod wedi cwblhau yr jigsaw. Da iawn, record time. Ond mae'n lan y goll, fydd rhywun. Da iawn. Gai gynnig bod ti'n rhoi hwnna fel arall, Julia? Bod ti'n rhoi fel arall? Okay. Reit, sut ti'n neud Elen? Ti'n iawn? Ti'n bron y gorffen? Ydy'r darnau i gyd yna? Na, cydyn. Mae yna ddarn ar goll efo jigsaw. Mae yna ddarn ar goll efo'r Lego. Darnau ar goll. Bydd am hwnna. Reit, pont ydi hwnna fod, ie? Oce. Os dwi'n rhoi hwnna i chi, beth sy'n digwydd? Oh, rhaid yn ei canol, please. Mae'n ffitio. Da iawn, da iawn. Ti efo all? Dydy hwn ddim yn perthyn i'r bont fe yna hwn. Hwnna upside down, Ben? Oh! Trai rhwng ffyr ade. Da iawn. Da iawn. Oce. So, na fo, di roi hwnna ar y top. Da iawn. Reit. Nawr, yr holl pwynt dwi'n trio deud ydych chi ydy, os oes gennych chi rhywbeth i wneud, dwi'n coet wedi gorffen hwnna eto, ond pa poeni amdano fo. Os nag oes gennych chi ddarnau i gyd, dydy John ddim wedi orffen ac di. A hwnna di'r pwynt dwi eisiau deud ydych chi y bore yma rwan. Un darn o jigsaw ar goll yn dweud, o, da chi'n siomedig? Bo hwnna ddim, bo chi holl waith da chi wedi wneud, a mae un darn ar goll. Elain fan hyn yn trio rhoi Lego at ei gilydd, darnau ar goll. Un darn ar goll o'r pont yn doedd. Ond os ydy y darnau i gyd yna yn ei lle iawn, wedyn mae'r pont yna yn gryf iawn. Chi'n bwyso lawr arno fo. A felly allwch chi ar ddiwedd oed, all rhywun sefyll ar ei ben, gweld os ydy yn digon cryf i ddal pwysau chi. Dim rwan de, ond gewch chi'n neud o wedyn. A be dwi eisiau chi gofio heddiw, dyn ni'n sôn am atgyfodiad Iesu Grist o'r bedd. A bod hwnnw yn allweddol bwysig. Os nag oes gynnu ni atgyfodiad Iesu Grist o'r bedd yn credu yn hwnnw, mae bob beth yn mynd ar chwal. Dydy darlun ddim wedi gorffen. Pob beth ar chwal. Atgyfodiad Iesu Grist yn hanfodol bwysig i be dyn ni'n credu fel Cristnogion. A dwi'n gobeithio, wrth fi sôn am hynny wrthych chi bore yma, a meddwl am y darluniau gwahanol sydd yma, os nag oes gyda darnau'r gyd, wel mae'r holl beth yn syrthio i ddarnau. Diolch yn fawr am eich help. Gwyd edrych hwnna bellach ymlaen.
Diolch i fynd nôl i'ch llefydd. Diolch yn fawr iawn. Dwi am troi at darlleniad rwan, a mae'r darlleniad yn dod o Cyntaf Corinthiaid, pennod 15. Atgyfodiad Crist ydy teitl y bennill yma, felly yr adnodau yma. Cyntaf Corinthiaid, pennod 15. A dwi'n mynd i ddarllen yr 20 adnod cyntaf. Rwyf am eich atgoffa gyfeillion, am yr efengyl a bregethais i chi, ac a dderbiniasoch chwythau, yr efengyl sydd yn sylfaen eich bywyd ac yn foddion eich iachawdwriaeth. A ydych yn dal i lynu wrth yr hyn a bregethais? Ond i de, yn ofer y credasoch, oherwydd yn y lle cyntaf, traddodais i chwir hyn a dderbyniais, i Grist farw dros ein pechodau ni, yn ôl yr ysgrythurau, iddo gael ei gladdu, a i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau, ac iddo ymddangos i Ceffas ac yna i'r 12. Yna, ymddangosodd i fwy na 500 o'i ddilynwyr ar unwaith, ac y mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw, bod rhai wedi huno. Yna, ymddangosodd i Iago, yna i'r holl apostolion. Yn ddiweddaf oll, be ymddangosodd i minnau hefyd, fel i ryw erthil o apostol. Oherwydd y lleiaf o'r apostolion wy fi, un nad wyf yn deilwng i'm galw yn apostol, gan i mi erlyd eglwys Dduw. Ond trwy ras, yr wyf yr hyn ydwyf, ac ni bu ei ras tuag ataf yn ofer, yn wir mi lyfuriais yn helaethach na hwy i gyd, eto nid my fi, ond gras Duw a oedd gyda mi. Ond pryd bynnag ai my fi, ai hwy, felly yr ydym yn pregethu ac felly y credasoch chwythau. Yn awr, os pregethu'r Crist ei fod wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, sut mae rhai yn eich plith yn dweud nad oes atgyfodiad y meirw? Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethu'r gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich fydd chi. A ninnau hefyd wedi ein cael yn dystion twyllodrus i Dduw, a mae'n bod wedi tystiolaethu iddo gyfodi Crist, ac yntau heb wneud hynny. Os yw'n wir nad yw'r meirw yn cael ei cyfodi. Oherwydd os nad yw'r meirw yn cael ei cyfodi, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith, ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich fydd, ac yn eich pechodau rydych o hyd. A mae'n dilyn hefyd bod y rhai a hunodd yn Crist wedi darfod amdanynt. Os ar gyfer y bywyd hwn yn unig yr ydym wedi gobeithio yn Crist, na ni yw'r pobl mwyaf truenus o bawb. Ond y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn flaenffrwyth y rhai sydd wedi huno. Felly hyd yna at y darlleniad yna. Bendith Duw ar ei air ac yn ddiolchgar iddo fo am y newyddion da bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cyfodi o'r bedd. Gawn ni ganu gyda'n gilydd, dyn ni'n canu dwy emyn felly, neu dwy gan un ar ôl y llall. Yr un gyntaf di nôl marw brenin hef a'i ffrindiau oll yn brydd, a'i roi mewn newydd fedd, cyfodau'r trydydd dydd. Boed hyn mewn cof gan Israel Duw, mae'r oen a laddwyd eto yn fyw. Ac wedyn newn ni ymlaen wedyn, bob dydd a ddaw canaf gan o wir o'r foledd, roedd a foliant i ffynon dyfroedd byw am ddatrys dryswch fan obaith i, a llwys tonnau trigaredd ar fy mywyd. A mae'n sôn am harddaf weredwr, rhyfedd gynghorwr, dyrchafedig un, arglwydd hanes dyn, tiw'r ffordd o wir fab Duw.
gyda'n gilydd. Derbyn nawr ein diolch o Dduw ein Tad. Da ni wedi canu gyda'n gilydd dy fod ti yn waredwr hardd a dy fod ti arglwydd yn deilwng o'm clod ni y prynhawn yma. Teilwng i'w roen i'r un sydd wedi cael ei ladd dros pechodau'r byd a'n pechod ni, ond wedi dod nôl yn fyw ac yn byw rwan yn y nefoedd ac yn eiriol ar ein rhan ni. Da ni'n llawenhau y bore yma o Dduw ein Tad am yr Efengyl ac yn dymuno wrth ni ddod at ein gilydd yn yr oedfa yma gyda'n gilydd. Ein bod ni mewn sefyllfa yn feddyliol ac yn ein calonau yn datgan y clod a'r mawl sydd yn deilwng i ti y prynhawn yma. A dyna pam dyn ni arglwydd rwan yn gofyn am gymorth, am help gen i ti trwy'r Ysbryd Glân. Fel ein bod ni arglwydd nid yn unig yn derbyn efallai ffeithiau yr Efengyl a datguddiad ohono ti yn ein meddyliau yn unig, ond bod hynny arglwydd yn treiddio i'n calonau ni, fel ein bod ni yn cael ein cymryd i fyny gen i ti sydd yn dduw ac yn waredwr hardd drosom ni. Felly arglwydd awn wneud i ein cymorth ni y prynhawn yma. Prynhawn braf, a dyn ni'n diolch am ti am dy fendithion heddiw ac am dy ofal drosom ni ar hyd yr wythnos. Llawer wedi bod mewn llefydd gwahanol ac yn mwynhau amser o ryddid, amser o amlacio, yn mwynhau y greadigaeth wyt ti wedi ei roi i ni a ni'n ein rhan o'r greadigaeth hwnnw. Diolch am dy fendithion, diolch am ein cadw ni hyd yma ac yn gweddio arglwydd dros yr wythnos sydd i ddod am dy ofal arbennig drosom ni. Da ni'n cyflwyno rhai yn ei plith ni arglwydd sydd yn dioddau, rhai sydd yn wan ar hyn o bryd, ac yn gweddio arglwydd am nid yn unig iechyd a nerth corfforol, ond am nerth i'r dyn oddi mewn. Dy fod ti arglwydd yn ein hadnewyddu ni o ddydd i ddydd trwy'r Ysbryd Glân. Felly arglwydd, dyn ni'n cyflwyno'n hyn i ti ac yn cofio mewn byd ni a'r trafferthion mawr sydd yn y byd ar draws y byd ac yn cofio arglwydd yn arbennig am y sefyllfa yr Wcrain a gwledydd o'i chwmpas a Rwsia a'r arweiniad yna, arweiniaeth yn Rwsia. Arglwydd, mae'r cyfan yn dy law di. Da ni ddim yn deall hynny, ond rwy ti yn arglwydd ar y cyfan. Ond da ni yn dymuno ac da ni'n gweddio o ddydd i ddydd am i ti rhywsut ei gilydd, peri bod yr ymladd yma yn dod i ben a bod na heddwch a chytundeb yn dod rhwng yr cenhedloedd yma. O Dduw ein Tad, byd reigarog a fydd ei arglwydd yn gymorth i rhai sydd yn ffoi ac mewn sefyllfa argyfyngus. Da ni'n gweddio arglwydd i help i ddod iddyn nhw trwy asiantaethau gwahanol a bod i dymuniadau nhw a'i pethau maen nhw angen yn cael eu cyflawni arglwydd. O Dduw ein Tad, da ni'n gofyn i ti i oriwch lywodraethu yn y mater yma. Derbyn ni nawr wrth i ni barhau gyda'n gilydd a da ni arglwydd yn gofyn am i'r Ysbryd Glân i orffwys arno ni yn ystod y gwasanaeth yma. A bydd y cyfan da ni'n neud heddiw yn glod i'r arglwydd Iesu Grist. Derbyn ni nawr yn ei haeddiant ef. Amen. Dwi am droi yn syth at yr darlleniad a'r benod yma cyntaf Corinthiad, os yw'r Beibl gyda chi. Croeso chi edrych ar hynna. Mae'n siŵr eich bod chi wedi bod mewn priodas a'r benod sy'n cael ei ddarllen yn aml iawn mewn priodas ydy cyntaf Corinthiad penod 13,
y penod mawr na am gariad Duw. Ac felly, dwy benod bellach ymlaen, dyn ni'n cael penod 15. Ac os oes rhywbeth yn wir, mae'r penod yma'n cael ei ddarllen mewn angladdau yn aml iawn. Mae'n benod fawr. Mae'n benod hir hefyd. Mae'n 58 o adnodau. A does na ddim modd mynd at y benod i gyd mewn chydig o amser ar prynhawn di Sul fan hyn. A dyn ni'n meddwl amdano fo fel mae'r penod yn dweud atgyfodiad Crist mae'n dweud. Ond mae'n sôn am atgyfodiad chi a fi hefyd. Atgyfodiad pobl Dduw. A mae hwnna'n gorfod bod yn siŵr o fod yn gynsern i chi a fi y prynhawn yma wrth i ni edrych ymlaen. Oherwydd dyma beth mae Duw yn addo i Gristnogion, i chi a fi, oherwydd mae e wedi cyflawni ar hyn sydd yn wir yn hanes Iesu Grist ei hun. Dyna be mae Duw yn parantoi ni ar ei gyfer, ynde? Bywyd gyda'r arglwydd Iesu Grist. Iesu ei hun yn deud wrth y disgyblion, mae'n rhoi addewid i'r disgyblion, ym mhenod 14 o Iowan. Ym mhen ychydig amser mae Iesu'n deud, ni bydd y byd yn fy ngweld i dim mwy, ond byddwch chi yn fy ngweld, fy mod yn fyw, a byw fyddwch chwythau hefyd. Mae'r addewid yn cael ei roi i'r disgyblion, a mae Paul yn adleisio hynny bellach ymlaen yn y benod yma, pan mae'n deud yn adnod 22, oherwydd fel mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd y gwneir pawb yn fyw yn Grist. Felly, mae hwnna'n rhywbeth sydd yn berthnasol i chi ac i fi, yn dydi. Dwi'n am atgoffa chi beth ddigwyddodd yn Actau Pennod 17 pan oedd Paul i bregethu i Athen. Os ydych chi'n cofio'r hanes, oedd e wedi mynd draw i Macedonia a wedyn symud lawr i Athen. A mae'n cyrraedd Athen am yr hanes yn Actau 17. A dwi'n gwybod ydych chi'n cael syniad bod Paul yn crwydro o gwmpas a mae'n gweld beth sy'n digwydd yn y ddinas. A mae'n deud wrth chi, wel mae'n amlwg bod chi'n gyrfyddol iawn yn hyn oherwydd bod gennych chi allorau i ddiwiau gwahanol ac yn y blaen. Ac mae'n ymresymu a mae'n pregethu a mae'n pobl yn cwyno am be mae'n pregethu. Adnod 18 o penod 17 o Actau. Yr oedd rhai o'r athronwyr yn epicwriaid a stoiciaid yn dadle a Paul. A rhai yn deud, beth yn y byd mae'r clebryn yna yn mynnu i ddeud? Pa mae Paul yn mwydro ni fan hyn? Medda eraill, a mae'n yn ymddangos ei fod yn cyhoeddi diwiau dieithr. Mae gennym ni lot o ddiwiau gwahanol, ond dyn ni'n mynd i clywed am y diw yma o'r blaen. A pam mae Paul yn mwydro felly? Be mae e'n mwydro am yng ngwydd y pobl yma? Beth yw'r gred yma? Iddyn nhw, mae'n swnio'n weird iawn, yn ddieithr. So beth oedd Paul yn cyhoeddi? A diwedd adnod 18, dyn ni'n cael hyn, oherwydd cyhoeddi'r newydd da am Iesu a'r atgyfodiad yr oedd. Nawr, oedd yr epicwriaid yn bobl oedd yn mwynhau bywyd. Dim stres. Dyna peth oedd yn bwysig i'r epicwriaid. Dim stres. Bywyd hawdd. Os oes yna rhywbeth yn mynd i fod yn anodd, na i beidio wneud o. A i just mwynhau bywyd, a na i just edrych ymlaen at beth bynnag sydd i ddod. Ond oedden nhw ddim yn credu mewn atgyfodiad corfforol. Diwedd bywyd, diwedd oes, diwedd y dyn. Oedd y stywiciaid, oedden nhw'n bach mwy serious. Oedden nhw'n dieddol o fod yn eitha logical am bethau. Oedden nhw'n gweld pobl yn marw, pobl yn cael ei gladdu, a doedd neb yn dod nôl yn fyw. Ac felly maen nhw'n deud, pridd, dyn ni wedi gwneud o bridd, dyn ni nôl i'r pridd. Pobl
ddim yn atgyfodi. Oedden nhw'n mynd i gweld dim tystiolaeth ohono'r peth. Oedden nhw'n credu bod rhyw fath o sbarc Duw yn perthyn i bobl, a pan oedden nhw'n marw bod y sbarc yna mynd yn ôl at Dduw. Ond dim atgyfodiad o'r corff. Meddwl o'r oes y pryd hynny bod y corff yn rhyw fath o garchar, yn gaethiwed, yn rhwystyr. Ac wrth farw, beth sy'n digwydd yw bod chi'n dianc o'r rhwystredigaeth corfforol yna. Ac mi oedd yn apelio atyn nhw, oherwydd doedden nhw erioed i gweld unrhyw un yn cael ei atgyfodi, ond bydd yr ysbryd rhywsyd yn dychwelyd nôl at Dduw, dyna i syniad nhw. Wel, beth oedd eu profiad nhw am y corff? O'n i'n sôn bod y corff yn cael ei feddwl amdano ar fatha garchar. Beth yw'r profiad chi am eich corff chi? Wel, bod mewn un lle. Allwch chi'n bod mewn mwy nag un lle. Ond mae'r syniad o bod yr ysbryd yn gallu bod unrhyw le ar yr un amser. Mae'ch traed chi ar y ddeiar. Dych chi'n edrych i fyny nefoedd, dych chi'n edrych ar radar yn hedfan. Dwi mewn corff. Lle mae'r rhyddid sydd gen i? Dych chi'n blino? Dych chi'n brifo weithiau? Dych chi'n sal weithiau? Dych chi'n teimlo rhwystredigaeth? Mae yna cyfyngiadau arnoch chi oherwydd bod chi yn y corff yma. A pan oedd Paul yn sôn am atgyfodiad y corff, wel, oedd y pobl yma, yr oes yna, meddwl mai rhyw fath o uffern ar ddeiar yw bod mewn corff, oherwydd mae e'n cyfyngu chi. A mae'r syniad o atgyfodi bod mewn corff arall yn mewn rhyw uffern iddyn nhw. A doedden nhw meddwl felly, gan bod Paul yn sôn am atgyfodiad y corff, wel, mae hwn, beth i mwy dram? Beth sydd o werth fan hyn? Mae rhan fwyaf o crefyddau'r byd yn credu mewn rhyw fath o fywyd ar ôl marwolaeth. Ynde? Y Buddhist, sef oed nirvana ac yn y blaen. Hynny yw bod yr ysbryd, bod y corff yn marw, a dyna ddiwedd y corff, a bod yr ysbryd wedyn yn mynd i rywle, ond does na ddim cred yn atgyfodiad y corff. Mae'r humanistiaid, y dyneiddiwr, dyn ni'n gwybod llawer ohonyn nhw yn ein dyddiau ni, meddwl mae bywyd ar hyd ein hoes ni ydy bywyd. A pan diwedd y bywyd, dych chi'n marw, a dyna diwedd arnoch chi. Does na ddim atgyfodiad y corff i gael. Dyma chydig o eiriau o wefan dyneiddiwr yn Australia, mae hyn yn digwydd bod. A mae'n dweud hyn, humanists understand the wish for some part of us to continue in an afterlife as a deep-seated yearning. Maen nhw'n cyfaddu bod y dymuniad yn gallu bod yna. However, the evidence for an afterlife is non-existent. Chi'n meddwl o hynny? Dim atgyfodiad y corff. Paul yn mwydro. Ond dyn ni'n sôn am atgyfodiad y corff heddiw. Ydy pobl yn meddwl bod ni'n mwydro? Oherwydd, be dyn ni'n credu ynddo fo? Bod yr arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi. Felly, y Paul wedi bod yn Athen. Wedyn mae'n symud ymlaen i Corinth. Ac wrth gwrs, yr un fath o gredoedd yn digwydd yn Corinth hefyd. Ac felly pan mae'n sgwennu y llythyr yma, a dyn ni wedi darllen y pennod 15 y prynhawn yma, mae'n deud hyn yn adnod 12 yn tydi. Yn awr os pregethir Crist ei fod wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, sut mae rhai yn eich plith yn dweud nad oes atgyfodiad o'r meirw? Mae wedi atgoffa y Cristnogion ar ddechrau'r benod yma beth yw'r Efengil, a mae hwnna'n hollol amlwg yn yr adnodau cyntaf, bod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw yn adnod 3 o'r benod yma, i Grist farw dros ein pechodau ni, iddo cael ei gladdu a'i atgyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau. Dyma beth ni wedi bod yn pregethu,
Pan mae rhai ohonoch chi yn dweud does na ddim atgyfodiad o'r meirw? Be sydd wedi digwydd? A oes na meddwl yr oes wedi dylanwadu ar Gristnogion? Bod nhw'n rhyw fath o rhoi pethau mewn compartments gwahanol. Dyn ni'n credu hwnna, ond wedyn, dyn ni'n credu rhywbeth arall hefyd. Ac felly mae Paul yn mynd ymlaen yn adnod 13 i ddeud hyn. Reit, does na ddim atgyfodiad o'r meirw. Os nad oes atgyfodiad o'r meirw, wel mae'r pethau hyn yn dilyn. A newn ni mynd trwyddyn nhw yn un ar ôl y llall. A peth cyntaf mae e'n dweud, os nad oes atgyfodiad o'r meirw, wel, tydi Crist ddim wedi atgyfodi. Mae'n sefyll i'r reswm. Oedd Iesu Grist yn ddyn go iawn. Nath e fyw ar y ddaear yma. Oedd e'n profi yr un math o bethau dych chi'n ei profi yn eich corff. Mi nath e dyfu. Oedd e gyda fo waith, fel gwaith coed. Oedd e'n cerdded o gwmpas, gyda fe gwmni. Oedd e'n blino. Oedd e'n gorobwyta. Hynny, oedd e'n ym mhob ystyr, oedd e'n ddyn fath a chi a fi. Ac felly, os nad oes atgyfodiad y meirw, tydi'r dyn Iesu Grist ddim wedi atgyfodi. A mae goblygiadau hynny yn masif yn tydyn nhw. Oherwydd, does na ddim Cristnogaeth, basically. Tydi ddim yn bwysig i gredwau fel mae'r Buddhist yn credu, na'n yr Muslims chwaith, tydi ddim yn bwysig iddyn nhw bod atgyfodiad y corff yn digwydd. Tydi ddim yn bwysig iddyn nhw. Oherwydd mae rhyw gylch dro ar ôl tro o ysbryd yn codi ac yn mynd i'r rhywle ac felly dod yn ôl mewn rhyw ffordd arall. Tydi gred yna o atgyfodiad y corff ddim yn bwysig iddyn nhw. Ond mae'n allweddol o bwysig i ni. Yr ail beth mae'n sôn amdano fo ydy, os nad oes atgyfodiad o'r corff, wel, mae beth dyn ni wedi bod yn pregethu yn ddiwerth, yn hollol useless. Tydi Iesu ddim yn weredwr. Toedd e ddim yn fab Duw. Tydi Iesu ddim wedi'n prynu ni'r rhydd o bechod. Cafodd ei aberth ar y groes ddim ei dderbyn gan Dduw. Felly does na ddim cyfiawnhad oherwydd nad yw Iesu wedi atgyfodi mewn buddugoliaeth. Cafodd ei aberth ddim i validatio a'i dderbyn, doedd na ddim seal of approval felly ar aberth yr arglwydd Iesu Grist gan Dduw. A felly does gyda ni ddim gobaith a dim neges i'w chyhoeddi. Gwagedd yw'n pregethu ni. Felly mae pregethu i'r Efengil yn scam. Mae'r neges yn wag, mae'n hwcs. Wathyn ni fynd adre rwan. Os nad yw'r arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi o'r beth, wathyn ni fynd adre rwan ac yn hofio'r cyfan. Hynny yw, pan oedd Paul yn sgrifennu at y Philippiaid, hynny yw, mae'n deud hyn am yr arglwydd Iesu Grist, o'i gael ar dull dyn, fe ddarostyngodd ei hun sôn am yr arglwydd Iesu Grist yn dod i'n byd ni, gan fod yn ifydd hydangau i angau'r groes. Am hynny, tra dyrchafodd Duw ef a rhoi iddo ei enw goruwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddaear a than y ddaear a cyffesu pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Os nad yw'r arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi, mae hwnna'n rubbish. Yn tydi? Scam yw'r cyfan. Ac yn dilyn hynny, mae'n dweud, mae'ch fydd chi, a ffaith bod chi wedi credu yn hwnna, mae'n ddi-effaith, mae'n wag, mae'n ddiwerth. Mae'ch ymddiriededd chi yn y neges yma yn werth dim byd o gwbl. A mae'n golygu bod yr holl draddodiadau sydd wedi bod, hanes Cristnogaeth ar hyd y blynyddoedd,
yn hollol wag a dibwrpas. Os nad yw Iesu Grist wedi atgyfodi'n gorfforol, mae'r cyfan yn gelwydd noeth. A does na ddim pwynt credu yno fo. Felly mae Paul wedi dweud, os nad oes atgyfodiad o'r meirw, dydy Crist ddim ei atgyfodi. Mae'r neges ni yn wag, a mae'ch ffydd chi yn wag hefyd ac yn ddiwerth. Ac mae'n mynd ymlaen i ddeud bod fel apostolion, maen nhw'n dystion twyllodrus, a bod nhw, wrth bregethu hyn, yn cario'r celwydd ymlaen ar hyd y blynyddoedd. Yn y llyfr yr actau, dechrau llyfr yr actau, ydych chi'n gwybod yr hanes mae'n siŵr, mae'r arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi, mae wedi esgyn i'r nefoedd, mae'r disgyblion yn cyfarfod yn Jerusalem, a maen nhw'n gwybod bod Judas wedi bradychu, ac felly mae yna sôn am cael disgybl arall i fod yn un o'r apostolion. A maen nhw'n dod at ei gilydd. A mae Pedr yn deud hyn yn Actau 1, pennod 21, grandwch yn ofalus. A mae Pedr yn deud, mae'n siarad efo'r apostolion eraill, felly o'r rhai a fi'n yn ein cwmni ni yr holl amser y by'r arglwydd Iesu yn mynd i mewn ac allan yn ein plith ni, o fedydd Ioan, hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny oddi wrthym, hynny yw yr holl amser yna lle dyn ni wedi bod yn cwmni'n gilydd, rhaid i un o'r rhain, hynny yw un o'r disgyblion yma sydd wedi tystiolaethu, sydd wedi gweld y cyfan sydd wedi digwydd, mae rhaid i un o'r rhain ddod yn dist gyda ni o'i atgyfodiad ef. Felly un o'r qualifications o fod yn apostol oedd fod yn dist i atgyfodiad Iesu. Felly be mae Paul yn deud ydy, wel os nad oes atgyfodiad y corff, dyn ni wedi bod yn deud celwydd yr holl amser. Yn adnodau 2:1 ar 10 o'r benod yma, lle mae Paul yn cyfeirio at yr ysgrythyr, nesyn ni ddarllen yn gynharach, i Grist farw dros ein pechodau ni a cyfodi'r trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau, ac iddo ymddangos i Ceffas ac yna i'r 12, yna ymddangos i fwy na 500 o'i ddilynwyr ar unwaith, ac yn y blaen, mae'n deud, wel, os nad i'r arglwydd Iesu Grist, os nad oes atgyfodiad o'r cyfforol yn digwydd, mae'r holl bobl yna, oedd wedi gweld yr arglwydd Iesu Grist, neu yn meddwl bod nhw wedi gweld yr arglwydd Iesu Grist, neu celwydd. Oedden nhw'n deud celwydd. A mae Paul yn deud yn adnod 15, yn ninnau hefyd, yn cael ein dystion twyllodrus i Dduw am ein bod ni wedi tystiolaethu iddo gyfodi Crist ac yn tai heb wneud hynny. Os yw'n wir nad yw'r meirw yn cael ei cyfodi. Dyna ni'n dystion twyllodrus. Felly, dyna ni wedi gweld yr holl bethau yma, camau mae e'n gwneud, yn ymresymu un peth ar ôl y llall. Ac fel oedd ni'n trio cael y neges i'r plant wrth wneud rhyw bethau bach syml fel wneud jigsaw neu adeiladu pont. Os oes yna rhywbeth ar goll fan hyn, ac os ydy atgyfodiad Iesu Grist, corfforol yr arglwydd Iesu Grist ar goll, mae'r cyfan yn syrthio. Mae'r cyfan yn syrthio. A mae mor allweddol o bwysig bod ni'n credu yn atgyfodiad corfforol yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae Paul yn mynd ymlaen. A mae'n sôn am dau beth arall. Os ydych chi'n tynnu atgyfodiad Iesu Grist allan o'r darlun, mae'n deud, ydych chi'n dal yn eich pechod. Ydych chi'n dal yn eich pechod. Beth yw'r cysylltiad felly rhwng marwolaeth Iesu
a'r atgyfodiad. Yn Rhufeiniaid pennod 4, adnod 25, mae Paul yn deud hyn, y mae cyfiawnder i'w gyfri i ni, dyn ni'n cael y cyfiawnder yna oherwydd yr arglwydd Iesu Grist yn gwneud ni'n gyfiawn. Mae cyfiawnder i'w gyfri i ni sydd â ffydd gennym yn yr hwn y gyfododd Iesu ein hargwydd oddi wrth y meirw. Cafodd ei draddodi i farwolaeth am ein camweddau. Dyn ni'n credu hynny. Yr aberth Iesu Grist yr oen yn marw dros ein pechodau ni, a'i gyfodi i'n cyfiawnhau ni. Beth yw ystyr hwnnw? Ond nid cyfiawnhad yn dod trwy marwolaeth a berthol Iesu Grist ar ein rhan ni, a bod ein pechod ni'n cael ei roi ar arglwydd Iesu Grist, nina ein cael ein cyfri yn gyfiawn ger bron Duw, ond nid dyna lle mae cyfiawnhad ni'n digwydd? Yn siŵr. Ond mae ffaith bod yr arglwydd Iesu Grist yn gwneud hynny ac yn cael ei atgyfodi, mae hwnnw yn olwg Duw yn cael ei dderbyn yn weithred iawn, cyflawn drosom ni. Dychmygwch wan bod ni'n pregethu Iesu Grist wedi marw dros eich pechodau chi, a bod chi'n iawn efo Duw trwy ffydd os ydych chi'n credu bod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw drosoch chi. Ac wedyn, dyn ni dweud, dyma lle gafodd Iesu Grist i gladdu. Dyma lle mae wedi gladdu. Mae wedi mynd i'r groes, mae wedi marw drosoch chi. Cafodd ei gladdu. A dyma lle mae wedi cael ei gladdu. Sut fysych chi'n meddwl o'r neges yna? Mae'r pobl, mae yna sôn am Bwdha. Mae'r dogfennau yn deud, utter passing away in which nothing whatever remains. Dyna beth ddigwyddodd i Bwdha, mae'n yn ôl y sôn, bod e jyst wedi mynd. Gafodd Mohammed i gladdu. Bydd e farw 8 o Fehefin 632 o flynyddoedd ar ôl Crist. Oedd yn oedran 61. A mae pobl yn mynd i'w fedd o. Dychmygwch sut fath o Gristnogaeth fysa ni'n gallu teithio i fedd yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni'n credu bod yr arglwydd Iesu Grist wedi byw yn gyfiawn, wedi marw dros ei pechodau ni, a mae yn y bedd. Pa fath o neges fydde hynny? Pa fath o obaith fydde ni? A mae cwestiwn yn cael ei holi, fysa ni eisiau gwybod oedd yr hyn naeth yr arglwydd Iesu Grist droso fi o flaen Duw yn cael ei dderbyn gan Dduw. Ble mae'r prawf bod aberth Iesu Grist yn effeithiol dros ymhechod i? A dyma be mae Paul yn deud yn ei lythyr at y Timotheus, pennod 3, adnod 16. Un o'r 3:16 sydd yn y Beibl, de. Cyntaf Timotheus 3, adnod 16. Rhaid i ni'n unfryd cyffesu, mae mawr i'w dirgelwch ein crefydd, a mae'n sôn am yr arglwydd Iesu Grist ei ymlygu yn y cnawd. Iesu Grist wedi dod i'r byd, ei gyfiawnhau yn yr ysbryd, ei weld gan angylion, ei bregethu'r cenhedloedd, ei gredu trwy'r byd, ei ddyrchafu mewn gogoniant. Ei gyfiawnhau yn yr ysbryd fan hyn, yr ystyr ydy vindicated. Nawr, yr unig gair Cymraeg sydd yma ydy cyfiawnhad, yr un gair. Yr ystyr fan hyn yw bod Duw yr ysbryd glân yn dangos i'r byd bod aberth Iesu yn ein lle yn cael ei dderbyn gan Dduw.
bod Duw y Tad yn fodlon yn yr iawn. Ac oherwydd bod e'n fodlon yn yr iawn, mae'n atgyfodi'r arglwydd Iesu Grist fel prawf o hynny. Prawf gogoneddus. Ac wrth gwrs, y tystiolaeth i hynny yw bod yr arglwydd Iesu Grist yn dod nôl yn fyw. Ei gyfiawnhau yn yr ysbryd, ei weld, ei bregethu, ei gredu a'i ddyrchafu mewn gogoniant. Mae Paul yn lythyr Rhufeinied pennod 8 yn deud, yn disgrifio bod Crist trwy nerth yr ysbryd glân wedi dod nôl o'r bedd yn fyw. Blynydde maith yn ôl, o'n i'n mynd i eglwys Ffrwd yn Gaerdydd, a mae un o mynau Ffrwd yn cael ei ganu yn aml iawn. Mi oedd e'n cael ei ganu yn aml iawn fyna yn yr eglwys yna. Great is the gospel of our glorious God, felly bod chi'n gwybod amdano fo. Ac un o'r penillion, mae'n deud, the Spirit vindicated Christ our Lord, and angels sang with joy and sweet accord. The nations heard, a dark world flame with light, when Jesus rose in glory and in might. Mae gwaith a chibol yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei dderbyn. A mae atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist yn vindication, yn seal of approval bod hynny wedi digwydd a cael ei dderbyn gan Dduw. Ond os nad i Crist wedi atgyfodi, ydych chi'n dal yn eich pechod, oherwydd bod y gwaith ddim wedi cael ei vindicatio. Felly, dim atgyfodiad cyfforol, does ddim ddeiant pechodau i chi, a dim y ddeiant chwaith i bawb arall. Mae Paul yn deud, mae'n dilyn hefyd fod rhai a hunodd yn Grist wedi darfod amdanynt. Mae'r holl saint yr oesoedd yn ei beth yn marw heb obaith. Saint yr Hen Testament, Moses, Abraham, Dafydd, Daniel, chi'n mynd trwy'r enwau i gyd. Maen nhw gyd yn gorwedd yna, yn disgwyl am farn Duw, oherwydd bod nhw, ysgynnu nhw ddim sicrwydd o aberth Iesu Grist ar ei rhan nhw, a bod hynny wedi cael ei dderbyn gan Dduw. A peth ola mae Paul yn sôn amdano fo ydy, Cristnogion, drian ohonoch chi, os nad oes atgyfodiad o'r meirw'n digwydd, os ar gyfer bywyd hwn yn unig, dyn ni'n gobeithio yn Crist, na ni yw'r pobl mwyaf truenus o bawb. Drian ohonoch chi, Cristnogion, mae e'n deud. Y pobl mwyaf truenus, pobl sy'n credu mewn celwydd, pobl sy'n deud bod nhw'n dilyn Iesu Grist, a maen nhw'n tystiolaethu dros fo, maen nhw'n dioddedurmig ar ei fwyno. Ac i be? I orffen yr un sefyllfa am yr arglwydd Iesu Grist mewn corff wedi cael ei gladdu. Drian ohonoch chi, medda Paul. Ond i fysa well chi jyst mwynhau eich bywyd a cario ymlaen fel o'ch chi'n dymuno gwneud. Ac felly, dyna beth sydd wedi digwydd fan hyn. Mae Paul yn deud, os nag oes atgyfodiad o'r meirw, dydy Iesu Grist ddim wedi cael ei atgyfodi, mae'r neges yn wag, mae'ch ffydd chi'n wag, dyn ni'n dystion y twyllodrus, does na ddim y ddeiant pechodau, mae saint yr oesoedd wedi marw heb obaith, a dychithau yn bobl mwyaf truenus yn y byd. Ond diolch byth am adnod 20 ynde. Achos be mae adnod 20 yn deud. Ond y gwir yw bod Crist wedi gyfodi oddi wrth meirw. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi cyfodi dros y meirw. Wedi cyfodi o fod yn farw i ddod yn fyw. Os yw ysbryd yr hwn a gyfodydd Iesu oddi wrth y meirw yn cartrefi ynoch, bydd yr hwn a gyfododd Crist oddi wrth y meirw, ysbryd yw, trwy'r vindication yna, yn rhoi bywyd newydd i chi hefyd, i'ch cyrff marwol chwi, trwy ysbryd sy'n gartrefi yno chi.
os ydy ar arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi yn gorfforol, mae'n obaith i ni wrth i ni gredu yn yr arglwydd Iesu Grist a byddwn ni'n derbyn corff gogoneddus rhyw ddydd. Darllenwch cyntaf Corinthiad pennod 15 pan mae gennych chi amser felly cyn diwedd dydd. Dwi'n jyst yn dewis tri adnod fan hyn sy'n disgrifio oherwydd bod Iesu Grist wedi dod yn ôl yn fyw, dyma beth sy'n digwydd i chi ac i ninnau hefyd. Adnod 42 o pennod 15 o cyntaf Corinthiad, a hwn ydy Beibl.net. Dyna sut bydd hi pan fydd y rhai sydd wedi marw'n atgyfodi. Mae'r corff sy'n cael ei roi yn y ddaear yn darfod, ond bydd yn codi yn gorff fydd byth yn darfod. Pan mae'n cael ei osod yn y ddaear, mae'n drienus. Ond pan fydd yn codi, bydd yn ogoneddus. Mae'n cael ei hau mewn gwendid, ond bydd yn cael ei codi mewn grym. Corff dynol, cyffredin sy'n cael ei hau, ond corff ysbrydol fydd yn codi. Dyna beth fydd yn wir amdano chi a fi, a pam? Oherwydd bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cyfodi o'r meirw i fod yn fyw. Mae'n wirionedd. Mae Paul yn ei gyhoeddi fo. Ond y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw. O'n i'n gwrando ar, dwi'n credu mai nos Sul diwetha, oedd yna oedfa yn dod Easter from Kings. Oedd yn hyfryd iawn. Ac emyn yn cael ei ganu amser Pasg, emyn gan George Woodward. A mae'r pennill cyntaf yn mynd fel hyn. This joyful Eastertide, away with sin and sorrow, my love, the crucified, has sprung to life this morrow. A wedyn mae'n egitgan. Had Christ, who once was slain, not burst his 3-day prison, our faith had been in vain. But now hath Christ arisen, arisen, arisen. So beth yw'r goblygiadau bod Iesu Grist wedi dod nôl yn fyw o'r beth? Mae'r neges yr Efengil yn llawn ystyr yn dydi, ac yn werthfawr. Mae'r trystio yr Efengil yn llawn ystyr ac yn fuddiol i chi a fi. Mae rhai sy'n cyhoeddi'r Efengil yn deud y gwirionedd. A mae meddeiant am bob ai. Mae saint yr oesoedd yn cael ei ddyrchafu mewn gogoniant oherwydd bydden nhw'n dod at yr arglwydd Iesu Grist ac yn canu teilwng i roen i farw dros o ni. Mae'r aberth wedi cael ei dderbyn. A tydi Cristnogion ddim yn pobl trienus. Mae nhw i'w hedmygu oherwydd eu bod nhw yn credu yn yr hyn, a mae Duw yn derbyn fel aberth dros o ni, dros ein pechod ni, bod hwnnw'n cael ei dderbyn a bod yr arglwydd Iesu Grist yn dod nôl yn fyw. Beth yw eich ymateb chi a fi y prynhawn yma i y gwirionedd yma bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod nôl yn fyw? Pan bregethodd Paul y neges yma yn Athen, o'n i'n ôl yn Actau 17 unwaith eto, do'n i'n gwybod bod y neges oedd Paul gyda'n hollol countercultural. Oedd nhw'n meddwl bod Paul yn mwydro beth yw'r nonsens wyt ti'n cyhoeddi fan hyn. A beth oedd ei ymateb nhw? A mae'n cael ei gofnodi. Pan glywsant am atgyfodiad y meirw, dechreuodd rhai wawdio. Chwrthyn ar ben y gwybodaeth yma. Ond dwedodd eraill, cawn daw rando ar y pwnc yma rhyw dro eto. Nawn ni adael o. Nawn ni wrthio fo ymlaen. Nawn ni'n hofio amdano fo rwan, nawn ni feddwl amdano fo rhywbryd eto.
Felly aeth Paul allan o'i misg, ond ymlynodd rhai wrtho a chredu ac yn ei plith Dionysius, aelod o Lys Areopagus, a gwraig o enw Damaris ac eraill gyda hwy. Beth yw'ch ymateb chi a fi i'r neges yma? Ydyn ni'n gwawdio? Gobeithio ddim. Am bod ni'n credu o waelod calon bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod yn ôl yn fyw o'r beth. Ond ydyn ni'n mynd i adael am heddiw? Mae'r goblygiadau felly'n ormod i mi heddiw? Neu feddwl amdano fo rhywbryd eto? Mae'r neges am atgyfodad yr arglwydd Iesu Grist, cyfforol yr arglwydd Iesu Grist, mor drawiadol. Mae mor wahanol. Yr unig grefydd sydd yn credu bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cael, neu bod yna atgyfodiad corfforol i gael. Ac os yw'n wir, mae e'n wir i afel yno fo heddiw rwan. Neu am ddech chi a fynd fod fel y lleill, oedd yn sôn amdano fo, yn ymlynu wrtho a chredu. Achos mae yna ddewid i chi a fi yn does yn Rhufeiniaid Pennod 10 adnod 9. Os cyffesu Iesu yn arglwydd a phenau, a chredu yn dy galon o Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw. Dych chi'n gweld pa mor allweddol bwysig ydy o? Os cyffesu Iesu yn arglwydd a phenau, a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw, cei dy achub. Dyna a ddewyd Duw ar ein cyfer ni. Diolch i Dduw am yr Efengyl. Diolch i Dduw am rhoi yr arglwydd Iesu Grist yn aberth drosom ni, a bod yr aberth yna wedi cael ei dderbyn, a'r prawf o hynny yw bod Crist wedi dod nôl yn fyw. Gawn ni orffen gyda canu emyn gyda'n gilydd, lle mae yn sôn am ein diogelwch ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Os heddwch fel afon sy'n canlyn fy nhroed, neu dristwch fel ymchwil y llu, beth bynnag a ddaw, ti am dysgais i ddeu diogel wydd gyda thi. A bennill ola, ond arglwydd disgwylion amdana ti dy hun. Y nedd, nid y bedd fydd i ni. Arganiad yr utgon, cawn weled ein Duw. Hyfryd obaith a nod fenai di, oherwydd bod Iesu Grist wedi atgyfodi o'r beth yn fyw. Diolch.
Oherwydd yn y lle cyntaf, traddodais i chwi yr hyn a dderbyniais, i Grist farw dros ein pechodau ni yn ôl yr ysgythyrau, iddo gael ei gladdu a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgythyrau. Diolch i ti o Dduw am yr arglwydd Iesu Grist heddiw a'i aberth eif drosom ni, a'r cadarnhad yn ni bod yr aberth wedi cael ei dderbyn, a bod ninnau nid yn unig yn gyfiawn gyda fron, ond bod yna obaith i ni am fywyd tragwyddo trwy atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist o'r bedd. Amen.